tin'wana to hlamusela kunene loko no ti hlaya ngopfu ni nga ta ka ni nga heti. Amen. Hosi a yi pfuni hi nga Krista. Job chapter 10 verse number 10. Leyi nga na yona halelo yi ku the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I come that they might have life and that they might have it more abundantly. Isaideni yona isonga ishushi na shikarekisa. Muyivi kutela ndlela kuyiva, ni kuthava, ni kulovisa. Mina ndzi tile leswaku tinyimpi ti va ni vutomi, ti byi kuma hi ntalo. Mina murisi lonene ku nyiketa vutomi bya yena a fela tinyimpfu. Aí mano essa casa é ali para ser mana pergunta ponga John 10 verse number 10. Ila inaka yako. Lesi shikomiwa. Lava kudyondzisa ehansi ka mhaka leyi hanya vutomi hi ntalo. Hanya vutomi hi ntalo. La Yesu Kriste u kombisa mhaka yin'wana ya matimba ene mhaka leyi yi tela mina na n'wina. A ku khamba a ri titsele loko ku nga ri ku yiva, ku thava na ku lovisa. Swin'wana swi nga nghenelela loko khamba rita, mara leswi nharhu leswi ri va ri swikongomile, ri va ri swi teyile ku ri fanele swi endla. And vanhu lava va makhamba loko se va kuma se va kumiwile va nyika na vusiwana. Ene sweswi ku tikuriya loko ri tlhariha loko va ku kuma va kuma ku khamba loko va karhati va khutuza nkarhi wo leha loko va dlayetela vanhu a va ha ku veketeli vo vhela teka thayela va teka diesel va ku hisa kunene. Loko ku ya fika maphorisa va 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 solve X and Y. Maphorisa loko ma fika va ta kuma ku X says solve na Y says solve. Se Yesu i Xikwembu, mara wa swi tiva ku na khamba a vuton'wini. A ku khamba a ri titsena loko ku nga ri ku yiva, ku thava na ku lovisa. Se loko ri za ri fika khamba a ri yimeli ku nghena hi nyangwa, naswona nawu wa khamba, makhamba a ma lavi ku voniwa. Siku mi tima ku ti voni hinkwato ku byihi mi va nyika chansi ya ku tiva. Khamba hi yoxe a ri swi lavi ku voniwa. Se loko mi layitile voni n'wina mo endla na switoko se swi layita na le mapatwini mi disturba makhamba. Khamba a ri lavi layiti, laha ku moya byihi hi laha ri lavaka ku tirha kona. Loko mpfula yi ri kunene ku nga humeki handle ku tlhe ku dzinda, ku tlhe ku hatima ku va na xinyami xo chavisa, hi tumbela tindlwini hi khiyetela tigedi hi endla leswiya na leswiya na
kona munhu chava kuna ku hatima mi nghenele ndzeni ka wardrobe mpfala ku rihanyo leri a mi nga tivoni i nkarhi wa khamba ku ri kota ku tirha. Vanhu vo tala va yiveriwa loko ku ri na mpfula kumbe loko ri ku dzileni kumbe loko ku beli ka moya hi laha vanhu vo tala va yiveriwa ngopfu kona hi va va tumberile. Se khamba ri kota ku tirha ene khamba a ro na switshuketana ri ku ni ya ku yiveni ka ximanimani namuntlha ri nga swi kota ku stada n'hweti hinkwayo ri ku ri stadela ku ta yiva mutini wa n'wina. Khamba ra langutisi ri tirha ku fana na nyoka ya hlalu. Hlalu loko yo lava ku mi mita ku ri na nhovanyana kusuhi na ndyangu wa n'wina yi nga sungula yi mi stada nkarhi wo leha yi hetelela yi swi tiva ku mi huma hi nkarhi muni mi ya tirhweni yi tlhela yi tiva ku mi tala ku vuya hi nkarhi muni na navusiku mi tala ku pfa mi huma hi nkarhi muni yi hetelela yi swi tiva hlalu yi meka xopo ya stada ku siku yi nga ta mi mita yi nga mi humi. Se khamba ri tirha ku fana na nyoka ya hlalu ra cheka ri langusa ri stada ku sungula naswona va na tisayini ta vona u nga kumi khumbi ra wena ri tsariwanyana swin'wana va ku i vana vo huwa va tsalatsala khumbini swa endleka ku ri khamba ri nga tsali ku na sayini yo komba ku laha ku hava n'wanuna ku tshama n'wansati ntsena. Se na loko khamba rin'wana ri ta ri fika ri kuma lexa swi nga tsariwa khumbini ra swi vona ku hala ku hava n'wanuna nga ta yimisana. Kasi tisayini tin'wana loko va fika va tsalatsala khumbini ra n'wina va komba ku laha ka tirheka ku na swilo leswi hi swi lavaka hinkwaswo. Kasi tisayini tin'wana va kombisa ku hala ku hachumu hi to tifuka hefela mahala hi komeriwa mahala. So u nga kumi khumbi ra wena ri tsalatsariwini swin'wana swo ka swi nga twisiseki ku hayi vana va le ku huweleni hi makala na tichoko na yini swa endleka ku ri khamba ri ku stadeni na ku byela makhamba man'wana ku va swi tiva ku sayini liya yi vula ku laha hi ta tikuma tithelevhixini leti hi ti lavaka na swin'wana na swin'wanyana. Se khamba ri rhanga ri stada. Se loko se ri tlakuka khamba a ri titsena a hi ngo khamba a ri titsena. Amen. Ene se ri va ri tibyerini loko se ri za rita ni tsakisiwa hi n'wanyana hala ka van'walele khamba va nga za va ti endlanyana swa kahle ku ri nga hambeni mara ni khamba rita loko va lava ku yiva a va ta na leswiya swa tisirhi leti a mi ti chayisaka letiya va yi hisa. Se loko va yi hisa mi tlele va yi nghenisa hi laha hansi swi kahle loko mi tekeli swo pfalapfala leswiya loko va kota ku yi hoxa sirhi liya musi luwa loko wu hangalaka laha ya ndzeni ka yindlu mi ta tlela vurhongo leswiya swa ku loko mi ri na xihaha va nga khoma na tihuku va tlhela va tseleka na mati va tivuvela kwalaha ndlwini ya n'wina va tlhela va pfulela na xitofu va sweka va tlhela va pfulela na TV leyi va lavaka ku yi teka va famba na yona va vona va tlhela va dya va tlhela va xurha va hetelela va longa va kota ku famba. Se loko a ku wa hoxa se a yiveriwi ngopfu papaloni a ku ha namuntlha nga tshamelela ntlheli swo endla mani a xikarhi ka vusiku khamba rona nghenisa titihu ku la ku hoxiwa sirhi yeliya loko a ti nghenisa titihu letiya n'wanuna loyi a ku ghehi xihloka ti suka hinkwato khamba ri huwele leswi swin'wana nge ri byele leswi ri nga swi vula mara a ku ri sayi ya ku ri hiseka ku ri twi ku vava titihu ti sala ku ti tlulatlula mara laha ri na ngati ya khamba mara titihu leti sukile hinkwato a ku ni layini. Se a hi swi tekeli loko khamba leri a ri yo n'wi kuma na loyi a ri tala ku hiseka ri n'wi laya. Se khamba a ri titsena loko ku hi famba swin'we hi nga lahlekelanga loko ku nga ri ku yiva khamba loko rita ri tela ku yiva swin'wana a vuton'wini bya n'wina va byele kwala kusuhani ku mi nga tleli namuntlha swi loko mi dume hi ku tlhela mara please namuntlha mi nga tleli va byele ku mi nga endli leswi a mi nga duma hi swona swo tlhela kerekeni. Khamba loko rita
ri tela ku yiva. Se amakaya ri tela ku yiva tinhungu ta hina na swin'wana na swin'wana, mara ni nge vulavuli ngopfu hi sweswi swa fisikali, ni kombela ku vuya hala ximoyeni. Khamba leri ni vulavulaka hi rona, ni vulavula hi Sathana hi yexe. Loko a fika emunhwini u tela ku yiva, nchumu lowu a wu gajetaka ngopfu i ku mi yivela ntsako. Wa swi tiva ku loko a yivi ntsako mi ta pfumelela ku dya xin'wana na xin'wana lexi a mi nga dyi. Se khamba ra swi kota ku mi yivela ntsako, mi hanya vutomi byo ka mi nga tsakanga. Khamba ra swi kota ku mi yivela rirhandzu leri a mi ri na rona. Mi sala mi nga ha ri hava rirhandzu ka n'wana wa n'wina, mi nga ha ri hava rirhandzu ka nsati wa n'wina, mi sala mi ri hava rirhandzu ka vana va n'wina, mi sala mi ri hava rirhandzu ka vatswari va n'wina. Mi swi twa ku a ma ha va tsakeli, rirhandzu ri yiviwile. Loko mo langusa endzhaku malembe ndzhaku, a mi ri na moya wo twela vusiwana n'wina, a mi swi kota ku twela munhu vusiwana mi tlhela mi n'wi pfuna hi laha mi kotaka hi kona, kumbe hi sweswitsongo mi nga na swona, mara sweswi a ma ha swi koti ku pfuna vanhu n'wina. Swi heleli kwini? Moya lowu wo twela vusiwana wu heleli kwini? Moya lowu wo pfuna vanhu wu heleli kwini? Ku tikhapa ri fika ri yiva. Vanhu vo tala hi yiveriwa swilo swo tala, van'wana hi yiveriwa na tipulani ta kahle, hi na tipulani ta kahle ngopfu. Van'wana hi fanele hi ri ti-billionaires sweswi. Loko u za u va 100 ne, swi vula ku nga va 1000. Loko u za u va 1000, swi vula ku nga va millionaire. Loko u za u va millionaire, swi vula ku nga va billionaire. Hi ndlela leyi ya u za va nghena ka ti-trillion na hinkwaswo, swi nga koteka. Mara why hi nga fiki? Ku na swin'wana swi nga yiviwa. Sathana wa yiva, khamba a ri ntsena. Ku na vana vo tala a va khale yiwa xikolweni, mara namuntlha a nga ha tivi nchumu, mabyongo lawa ma heleli kwihi? Ma yiviwile. A ku ri n'wana wa ku rhandza xikolo, mara ku rhandza loko a ka xikolo ku yiviwile, ku sala ku zonda xikolo. N'wana wo xwa ngopfu mi kuma ku hi lowa ka n'wina na van'wana va mitima ti le beni exikolweni. Hayi, n'wana u yiveriwe swin'wana. Vamhana va mina, va papa, va kokwana na vantshwa na vana lava Sunday school, khamba a ri ntsena. Mi tela ku yiva. Se va para kereke ri nga nghena khamba ri hi yivela swin'wana, mara hi nga heta nkarhi hi leswi swin'wana ku na swin'wana se swi nga yiviwa hi ya ku phapharata ka fenese. Ku na bava un'wanyana a tshama a ndlwini ya yena wa mfundhisi ku yo ni xelela mhaka leyi. A ku mfundhisi ni tshama ni hundza hi le polisi, se va huwelela laha polisi va ku heyi ku na tinhungu to yiviwa laha, un'wana na un'wana a hundzi a ta langusa ya yena nhundzu. Swi nga endleka ku ri na ya wena, hikuva lava hi nga va khoma va yi nyika mirhi yo tala. Se tana hi ya kumetela tinhungu leti, se un'wana na un'wana loyi a hundzaka hi patu a ngheni a langusa swa yena. Loko swi nga ri swa wena hundza, mara loko swi swa wena teka. Va mfundhisi vo nghena, loko va nghena vo kuma tifaniso tin'wana tikulu, mama uma tifaniso walawa mo sasekisa mi maleka ku tindlwini. Xifaniso lexi hambi swi swa fana, xi fana na xa mina musi. Se va foyinela mhani mfundhisi kaya, mhani mfundhisi kwala sitting room ka sayiti ra so, xifaniso xa so xi kona na. Loko va ya ku hava va ku ni xi vona halelo, loko va xi langutisa va kuma ku hi xona, va xi teka va famba na xona. Se va ya kuma ku yiviwe khale, ene lava nga yiva i vatirhi va vona lava va va tirhela, ivi va siya va bihi festere laya, ivi va vuya va nghena va tlhela yi vona vanhu va va tlhela yi se va
xilexiya a xi yivuse ku ri khale se a xi na loko ri manzi xi yiviwile mara hikuva toloverile yindlu ya vona a va nghena va nga swi voni ku na xin'wana xi nga suki a va twa enge swi tshamisekile hi ku leswi va va haya va swi toloverile loko va tshama ndlwini u yiveriwile mana wa hina lembe u nga swi ku yiveriwile u ta swi vona siku u nga ta xi lava ku xi nghenisa xilo xa ku se a wa ha xi se khamba a ri titsena ka vazalwana loko ri fika ra yiva na moya wa xibokelo moya wa ku navela kumbe ku tsakela ku khongela kusuka mi twa mi nga ha swi naveli khamba a ri titsena loko ri nghena ka Kreste ri yiva na liku ra yiviwa sweswi le dyondziseni mara maprofo hi fanele hi huma hi gate yi hlangana na un'wana lava a mi dyondza hi yi tala ku vafundhisi va va nghena huwa a na a va vulavula yini mativa ku hayi a hi ku ritu a mi ri twanga ritu mi ri twini mara ri yiviwile ke se huma gate sweswi Sathana ku le ku lamuseni ku i mani a nga le ku yingiseleni ngopfu ku loko a huma hi nyangwa luwa a kota ku n'wi yivela leswi a nga swi kumi hi mhaka ya ku tanihi vana va Xikwembu leswi hi swi kumaku a hi fanele hi ya hi xerhela na van'wanyana mara wa hi tsandzeka ku xerhela van'wana a ha swi tivi leswi hi nga swi kumi ve hi va vana lava va swi vona ve hi kumi swakudya a swi kahle ku hi dya hi tehexe vamakwerhu va ka va fa hi nkarhi a hi yeni na vo hi ya va byela va ta kuma swakudya leswi hi swi kumaka se na vona swakudya swa ximoya leswi hi swi kumaka a mi fanela mi ya rungulela lava va nge le makaya lava va nga tangi ku kerekeni kahle n'wina loko kereke yi huma loko mi fika kaya mi sungula ku teka swakudya lava nga sala kaya va fanele va ta va ta tshametela la tlhelo ka n'wina lava va ka va navela ku twa ku mi twile akerekeni mi va xerhela leswi mi nga swi kumi mara mi kuma ku xifuva xa ku swi hlayisi ku hava hi ku khamba rini va byele vanhu ku khamba a ri ntsena loko ku nga ri ku yiva haleluya a ku se vona ku mina a mi se yiveriwa na khamba a ri ntsena a ri teli ku yiva ntsena yi khamba a ri ntsena loko ku nga ri ku yiva ku tlhava na ku lovisa se na ku tlhava ri va ri ku ritela ngopfu na swona mativa ma khamba lawa mavo khamba loko ri hlangana na wena ri ku tuza ri ku tekela timali ri tlhela ku dlaya ri na ku Sathana ngopfu khamba ri ta tekela mali muni a nga fana ni tekela ndzudzatsudza ivi mundzuku loko a hlangana na ta tlhaya kota ku teka yin'wanyana xifaniso xa kulumba un'wanyana leri kulumba ri loko a ka vuya karhi ya ka horiwa hi tivholopo loko a horile a tshama ka kutuziwa ka tekeriwa mali minkarhi hinkwayo a ka tekeriwa mali minkarhi hinkwayo se a za a pulana ku okay hi ku ni hundza hi kona ndlela liya ni tekeriwa mali minkarhi hinkwayo swa twa ni xava lofu ni teka mali leyi ni yi chela leyi ka xilo ku ni ta kota ku hundza kaya se loko a ka a ta khomi lofu leriya vakulukumba lava vakulukumba muyisa wehe hi kutuzi nkarhi wo leha namuntlha hi n'wi tekele xiwa swinene hi ta n'wi tekeli mali loko ho teka xipa hi ta va hi tekeli ende laha ku nga na xipa laha mali yi nga kona khamba ri nga heta kwini ende khamba no teka mali mi veka hansi ka diromu ri tele hi mali mi veka xikarhi hambi xitani xi ri khamba xi ri tani xi ta ri tlhakula diromu xi teka mali xi tlhe xi ri veka kwala ku xi ri tlhakule njhani leswi na ku loko a nghena lahaya mali yi hansi ka diromu ku swi tivisi ku yini nge swi twisisi ku komba ku khamba i moya wo biha ku khamba i moya wo va nga kahle se loko ri tela ku tlhava ri tlhavisa ku yini khamba leri ri tlhava hi moya wa mavabyi nkarhi wo mi nga tsaka kahle na ndyangu swi kahle ku fanele ku vabya un'wana ku loko mi ri nuna na nsati ku vabya un'wana
wena n'wanuna ta va lava vo tshamela se xibulana na un'wana ya lava van'wanyana hala handle laha kasi loko se u fihile sweswo u swi endlaka u rivala ku hlambanyiko hi ta hambanisiwa hi rifu amavabyini le le swigangeni eku taleriweni hi ta va hi leswi leswi a swi vulavuleli ku lava ku tsakisa vanhu swi leswiya i off ku va ku hlambanyiwa amahlweni ka xikwembu matimu ma va ma langutisile matimu na misava swi hunduka goni se wa swi kota satana ku fika tlhava papa wa le kaya hi mavabyi ene mi kuma ku hi vona a va tirha ma mi tirha se rirhandzu ra mabele ri nga ta tikomba ku a mi yena mali kumbe a mi yena mali mabele hikuva n'wana vavanuna va kuza wa heleriwa hi tirho a wa ha tekeri nhlokweni ya n'wina na mati a wa ha tselekeriwa a wa ha ayeleriwa a ka ha heri nchumu ina na hina ha pfuna swin'wana na swin'wanyana hikuva u nge endleriwe hinkwaswo swin'wana swi nga pfuletisa ku ta tirhweni mara swi nga fiki laha ka ku na vana va tekela ku papa se xigevenga a va ha pfuni nchumu hi n'wini fanela ku va protecta amen swi ta na hala ka mhani mi kuma ku teki munhu mi kumaka tirha ivi mhani va heleriwa hi tirha ku nga cinci nchumu swi fane swi ya mahlweni se satana wa tlhava a tlhava hi moya wa mavabyi a tlhava hi moya wa ku xin'wana xi yima loko ku hlawuriwa vatirhi va rhanga hi n'wina va mi hlawula kwini kasi ha yi khamba ri yo mi tsaneke se ri okay mi ta n'wi tlhava hi ku a hlawuriwa tirhweni and a swi vuli ku un'wana tirho mi nge he wu kumi loko mi ri n'wana wa xikwembu mi ta tshemba xikwembu lexi nge le henhla xi ta mi kotisa munhu a nga ka a nga hanyi swa ntsena se ri tela no tlhava ri tlhava mbilu ri tlhava miehleketo ri tlhava miri wa n'wina loko khamba ri tsandzeka ku mi tlhava hi ku n'wi makhongela mutswari ri ya vaneni ku ya tlhaviwa n'wana wun'wana lowo ka nga rhati na kereke luya ku mi focus-a ka yena mi ondla hi ku vona ku xaniseka ka yena i khamba ra tlhava and a ri teli ku tlhava ntsena ri tela na ku herisa hi leyi translation yi vulavula hi ku destroy to destroy you can't destroy something lexi xi ku nga vangiku na construction ekusunguleni construction yi teka ndhawu after construction then came the destruction a ku destroyini xi lexi nga makiwangi hi ku sungula ku makiwa ku teli ka n'wina ku makiwa rirhandzu teli ka n'wina ku makiwa matimba teli ka n'wina ku makiwa moya wa tikhoma ku makiwa moya wa ku hanana se khamba rita ri tela ku hlasela leswi nge le ndzeni ka n'wina hi ku swi kona construction yi teki ndhawu se yena ku ta na destruction ku lava ku destroya leswi nge le ndzeni ka n'wina a ri titsela ri tlela na ku destroya ku hlasela ku herisa ku mbingimuxa diablos i rito ra xigriki dia means to bulos means to separate dia swi vula ku kongoma bulos swi vula ku hambanisa se loko hi ku diablos kumbe diablos swi vula ntsena loda a kongomini a fika a hambanisa i vito ra satana lero diablos miri loda a kongomini a fika a hambanisa diablos se khamba a ri ntsena na pfumelela ku chumela xikarhi ka hina na pfumelela ku chumela xikarhi ka hina nga vona va mufundhisi a pfumelela ku chuma yini a hi veleni xikwembu xa hina mavoko yesu aku khamba a ri
problemi leti katata mijam tiene kuangaga hai Vutomi Ntalo mawatu na wangatata mijam ma ene kuangaga hai Vutomi Ntalo kusupeka kugatata mijam kuene kuangaga hai Vutomi Ntalo kukumaleka kabikiro kugatata tiko kuene kuangaga hai Vutomi Ntalo mara nirika wina ai hanyeni Vutomi Ntalo ai hanyeni Vutomi Ntalo dove na Yesu ina Vutomi Ntalo dove na Yesu ina Vutomi Ntalo dove na shikwepu ina Vutomi Ntalo ina litu na shikwepu anteni kahina lobe Yehova kaimana hina imani do imana lobe na hina lobe Yehova kaimana mwina imani do imana lobe na mwina hanyani Vutomi Ntalo miana makwe hanyani Vutomi Ntalo na usiku hanyani Vutomi Ntalo na utu hanyani Vutomi Ntalo na tekani hanyani Vutomi Ntalo na majabu hanyani Vutomi Ntalo kweli hanyani Vutomi Ntalo kaya hanyani Vutomi Ntalo na mpaka kona hanyani Vutomi Ntalo kelekeli hanyani Vutomi Ntalo kweli hanyani Vutomi Ntalo hivi tuna Yesu life in abundance upon your life Vutomi Ntalo hivi profeta Vutomi Ntalo ekawana bahina Vutomi Ntalo kwele pakotaka kwa shkola Vutomi Ntalo hivi Vutomi Ntalo aikabi kumiraka Vutomi Ntalo aihuendelea kwa Vutomi Ntalo aiwa Vutomi Ntalo ichikuma kuivutomilechieka Jesu kuibiseni chona kuichikuma Ntalo nihanya Vutomi Ntalo nihanya Vutomi Ntalo anihanya Vutomi chotengela nihanya Vutomi Ntalo anihanya Vutomi chakuchala nihanya Vutomi Ntalo anihanya Vutomi chakuruwela nihanya Vutomi Ntalo anihanya Vutomi chakutikana nihanya Vutomi Ntalo nihanya Vutomi Ntalo nihanya Vutomi Ntalo Vutomi letu litukuma eka Yesu litukuma eka Yesu akunipige leshamutiki kutimani Vutomi nasoma litukuma Ntalo akunipima letingatamina natoma tikiwa voisi ya mina akuipina murisone akuipina murisone moyo wamwina uriswa Yesu moyo wamwina uriswa ishwe yona maka ekariwa korona shikwe kushirisa moyo wamwina nakamutashaharisa moyo wamwina imurisizone oyirisika kana tozungula
chumayela profeta. Van'wana a fanele hlongola vitiwe. Va ti tshame na xikungu va ku hlongola. Mara loko mu humelela va ku hayi loyi a hi muhlongoli. Na namuntlha ma ha ri ku tiveni. Kasi hi ku laveri. Mfundhisi a va nga ri kona. Kereke a yi nga ri kona. Na n'wina a mi nga ri kona. Mara Yesu a ri kona. Kasi ya Yesu a yi kona. Vutomi hi Ntalo. Vutomi hi Ntalo. Makalanda lava voxi, kalanda lava vasanda. Life in abundance. Hanya mati baba lo nzima. Ni alela ku va va atliwa xibedhlele. Mahanya mati baba lo nzima. Mahlayiseka hi vito ra Yesu. Maxaka ma n'wina lawa ma nga atliwa xibedhlele. Vakristiyani va nga ta va holeke. Va vuya va horile mati baba lo nzima. I speak life in abundance. Vutomi hi Ntalo hi vito ra Yesu. Na profeta. Machongozo man'wana ma maphilisi mi le kusuhi na ku ma tshika hi leswi va mi nwela swona se swa nyamalala hi vito ra Yesu. Mi ta mi ya kambela va ku a swa ha ri kona. Se mi hanyile hi horile. A hi fambi hi vona hi famba hi pfumela. I speak life in abundance. Vutomi hi Ntalo. A yi ri hi timhaka ta Yesu hi nga horisini. Yi ri hi timhaka ta Yesu hi horisiwile. In advance, he ordered in advance. She gets that she will become a say, I hold it up. The life in abundance. Vutomi hi Ntalo. Vutomi hi Ntalo maravilla. Vutomi hi Ntalo kereke ya Kristo gospel. Vutomi hi Ntalo kereke. Vutomi hi Ntalo. Vutomi hi Ntalo. Vutomi hi Ntalo. Hallelujah. Bakalina. Zambo na vabane ta xibabana va ya le n'wetini a ku yeri swin'wana va famba va lava ku rhula. Para ku rhula ku veka Yesu. Loko xikwembu xi nghena makandla Yesu a tlhele kwala ka xikwembu. Un'wana zama a xi tlele a ku a wu vuli nchumu loko hi fakile. Yesu xana ripfumelo ra mina ri kwihi? A miyela mheho lwandle ri miyela ri n'wi yingisa. Wa Yesu a tlela a xitepeni. Haleluya. Un'wana a pfumela njhani Yesu hi kwini Xikwembu a xi tshembi. Yesu a ti hi xivumbeko xa munhu mi nga rivali. A ka misava leyi mara a ri Xikwembu. Se loyi a tlele xitepeni a hi Yesu i munhu. A ku tele munhu. Mara yena Yesu a hi ku a nga swi voni swilo leswi swa swi humelela. A swi tiva kahle. Mara a tlakuka a yisa mheho. Why a tlela kwalaya? Yesu hi yena ku vutomi hi Ntalo vutomi hi Ntalo. Kereke eka leswi mfundhisi va mi dyondzaka swona. Mi nga xisiwi hi munhu a ku tela ku mi biyela ndlelangu ya nguviwa Yesu. Loko mi za mi pfumela celacela swiphiqo leta ndyangu wa n'wina va ya nghena hi xo xa vanhu va swi chelela vubiha. Mara loko va biya kati ya Yesu a ku nge nchumu. Ku wa na xin'wanyana loko xi ta xi nga ri kahle. Vutomi hi Ntalo. A hi sukeli ka position leya ku rhombo a byi khomi byi khoma loko mi nwi maphilisi. Prima ku fanele a yisa swa vutomi bya n'wina. Sweswi bya khoma hambi mi nga nwa maphilisi. Byi khoma khembala wa xivhenda matomba wa matilo. God zwino. God zwino. God zwino. Vutomi hi Ntalo. A yi tshemaka ehenhla ka khomela ra hina. Xikhomelo xi ya ku xi endleni sweswi. A yi ya khomela ku Xikwembu. Vutomi lebyi u ni nyikeke byona u ni
nyingi byona Ntalo ajibonakala na kuhanya vutomi Ntalo kuhanya vutomi bya afurafu amashula vutomi bya na kuhanya vutomi Ntalo mama tiba na kuhanya vutomi Ntalo vutomi lebyi humesaka timali vutomi lebyi hakelelaka Yesu Kristo tisa na chona mara hanya baba na loyi a nga nyika vutomi Ntalo hefemu na kuvava kurhongo a tikumi na tikeriwa mara ku na loyi a nga nyika vutomi Ntalo namuntlha swi fika makumu namuntlha ku sungula peji na yin'wana peji leyintshwa Yes, Lord, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Scripture and pensa. Vuoi pulire? Vuoi che non lo vita? Alla coscienza di amore. Ma tanto coscienza di amore. Rinda coscienza di amore. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Y que esa documental la que quiere. Ya son los precios of God is over Africa and other things. Y que esa documental el documental y la paina, la pupa y la chacla y la life. Riba Santa la ocean. Yo va a la poder. E pure qui colpista, quindi non abbiamo la marcia. Thank you, Jesus. Tony Ntalo. Life in my mind. Ricoscia dalla Vutomi Ntalo. Una realtà, Vutomi Ntalo.
Vutomi lumabas kaya hanya Vutomi Ntalo. Bahkan di selalu suka tiba Vutomi suka cecena di kabona zibona ka. Itu sama tiba na kongela bahkan di selalu baba ni watu kula kumeka kabona. Baba ni mwansa bahkan yang Vutomi Ntalo. Chegou de chamar aqui na conquista de país. É para o passear nada que vai sair. Passear nada que vai dar uma geração. Você aqui a escola que o que vai para o outro. A escola que o dele vai para o outro. Você aqui na conquista. Ini press. Once apa jago askakainya. Baru sebenarnya dia orang maya orang kita orang nyamaya orang. Ini tidak dicari lagi mati
Vutomi Ntalo. Aku kesa shushakina. Hause tapo ikosa kitana. Shaka ela shishia ete. Utei kwa kampera na kumela ikabuta wena. Baitaka wakakumbi kitana. Kuna kama wewe unataka tishara kuose. Bana isoro baba kamperi. Tali wose kamperi swabo. Bana tishara na wakatekisa baba wena bana tamshi na wakati kulao na hakunde na wewe apply ndio abaifu na wewe apply na shikoro na kushikoro wa wakati wa uendelea na kongera shirika express shikoro hausa za mkono sana usiama kimatoni unidirela kwa kirele iboni kunifuna na bonara utabakoti sabia na kutenda in Christ in the wonderful name of Jesus. Amen. I finish your channel. Hallelujah. God bless you.